Soy Valeria Guadalupe Aguilar del Instituto Vittorio Monteverdi de Tulum. Soy de la especialidad de salud e higiene y esta es la clase de técnicas clínicas y vamos a tratar el tema de auscultación pulmonar. El concepto de auscultación de ruidos pulmonares. Básicamente la auscultación es la exploración en el paciente en los campos pulmonares y se lleva a cabo mediante los siguientes pasos, que el primero es la observación, el segundo es la auscultación, el tercero es la palpitación y el cuarto es la percusión. Los objetivos de la auscultación pulmonar, ¿cuáles son? El primero es la evaluación de la permeabilidad en el flujo del aire del árbol traqueobronquial. El segundo es la identificación de ruidos pulmonares normales y anormales. Y el tercero es la audición de los sonidos generados por la respiración y el habla del paciente. Las precauciones de la auscultación pulmonar. El primero es seguir una técnica ordenada. El segundo es usar un estetoscopio de calidad para poder percibir mejor los sonidos pulmonares. El tercero es que la auscultación debe ser directamente desde la piel del paciente para impedir que el rozamiento con la ropa o algún otro material afecte nuestra audición. Y el cuarto es estar acompañado de un enfermero, de algún miembro de enfermería. Y también como extra es que no debe haber una respiración forzada, es decir, el paciente no debe forzar su respiración porque podría opacar los problemas en los sonidos pulmonares o confundir al profesional de salud. Las contraindicaciones de la auscultación pulmonar es básicamente que el paciente se rehúse al procedimiento y las complicaciones que pueden llegar a surgir es que el estetoscopio llegue a fallar. El equipo que vamos a usar es el siguiente: un estetoscopio para hacer la auscultación, algodones con alcohol para la posterior limpieza del estetoscopio, una bata para el paciente y una mesa de exploración. Para el procedimiento de la auscultación pulmonar, el primer paso es presentarse ante el paciente y explicarle el procedimiento que se va a llevar a cabo para obtener su consentimiento, además de que es importante tener un espacio o el consultorio, en este caso, en silencio y con buena iluminación. Buenas tardes, señor Ulises. Soy la doctora Valeria Ayala.
Buenas tardes, doctora Valeria Ayala. Voy a proseguir a confirmar el estado de sus pulmones. Necesito que se siente aquí, mirando hacia allá, con la espalda recta y la cabeza mirando hacia el frente, un poco menos elevada. Sí. El tercer paso es pedirle al paciente que se retire la ropa por encima de la cintura para obtener una mejor audición sobre los sonidos de los pulmones y se coloque una bata. En este caso, esta es la bata. Señor Ulises, le voy a pedir que se retire la camisa y se ponga esto. Sí, claro. El quinto paso a considerar es estar acompañado en todo momento de un miembro de la enfermería. En este caso yo no cuento con uno, pero vamos a proseguir. He marcado aquí los puntos de auscultación en la parte posterior del tórax. Estos son los que se deben tomar en cuenta, ya que como sabemos la escápula abarca una gran extensión del tórax posterior de las personas. Entonces para evitarlo necesitamos rodearla, como se puede ver aquí, y vamos a auscultar de forma que vamos a auscultar un punto y luego proseguiremos con el simétrico o el posterior a ello y luego descenderemos al siguiente y así con los demás de forma escalonada. Señor Ulises, necesito que coloque sus manos en los hombros contrarios. ¿Así? Sí, así. Okay. Esto es para que la escápula se abra y así podamos evitarla mejor. Okay. Voy a proseguir a auscultar colocándome el estetoscopio. Y voy a colocarlo sobre los puntos marcados en el tórax del paciente de forma firme para evitar confundirme con los sonidos que puedan provocarse pues, a la fricción de la piel y así poder obtener una mejor audición de los ruidos pulmonares. Señor Ulises, le voy a pedir que inhale con la boca abierta y exhale lentamente. ¿Otra vez? ¿Otra vez? ¿De nuevo? Ok. El siguiente paso es indicarle al paciente que diga el número 99 o que repita los números 1, 2 y 3 para poder distinguir los sonidos pulmonares al momento de hablar. En este caso, también hay que tener en cuenta que después de ello debe decirlo en voz baja y por siguiente a ello decirlo susurrando. Señor Ulises, le voy a pedir que susurre, que diga en voz baja el número 99 las veces que yo le indique, ¿ok? Ok. Hágalo. 99. De nuevo. 99. Otra vez. 99. De nuevo. 99. Otra vez. 99. De nuevo. 99. Ok. Va a decirlo susurrándolo. De nuevo. Otra vez. De nuevo. De nuevo. Otra vez. De nuevo. Ok. Gracias. Ahora ya puede levantarse y colocarse la camisa. Ok.